Coman kakè ta' sessat gara-gara èlmona. Cè' èlmona ka'dinto sebelum maso' ka'dinto kodhu cè' paham è dâlem bab akidah bân lain semacam. Ada istilah Pangèran akadhi ka'dinto ngobâ hokom semacam. Akhirnya, fabahatsa anhu, maka anyarè. Ghânèka ilham tiba-tiba neng pèkkèran. Dâteng ketika kita nyo'on petunjuk dâ' Kanjeng Allah lèbât tawassul bân semacamma, nèka sè bânnya' lèbât ilham dâteng. Tiba-tiba terro dessa, tiba-tiba ada. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Shalatan taftahu lana abwabar ridha wat taysir, wa tughliqu biha abwabasy syarri wat ta'sir. Anta maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma iftah alaina hikmatak, wansyur alaina rahmatak, waj'alna wa ahlana wa tullabana min ulama'ikal amilin. Allahumma hdina bihudak, waj'alna mimman yusari'u fi ridhak, wa la tuwallina waliyan siwak, wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Fa hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Qala al-muallifu Asy-Syaikh Abdul Qadir Isa rahimahullahu ta'ala, wa nafa'ana wal muslimina bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa anwarihi fid darain, amin. Qala, wa mimma yadullu ala uluwi himmatihi, bân panèka satengnga dhâri bhârâng, yadullu sè anoduwaghi ponapa emma, noduwaghi ala uluwi himmatihi, ing attasè tèngghina samangatta èngghi Asy-Syaikh. Wa sidqi iqbalihi 'ala Allah, bân jujurra madhebbhâ otabâ ènterra èngghi Syekh, 'ala Allahi, ing attasè ajunan Allah Azza wa Jalla, annahu, dhinèng saongghuna pasèra Syekh, lam tagharrahul masyakhatu, panèka ta' anèpo hu dâ' ka Syekh, al-masyakhatu, ponapa kasyèyan, ponapa kaghuruwan. Wa lam yaqna', bân ta' narèma otabâ ta' tundhu' pasèra Syekh, bima, kalabân bhârâng, wasala, sè dâpa' pasèra Syekh, ilaihi, dâ' ka emma, minal hali, dhâri tèngka kondisi, wal jahi, bân kadhudhugan. Di antara yang menunjukkan bahwa beliau nèka betul-betul uluwul himmah, bayangkan beliau nèka sudah menjadi imam masjid. Beliau ka'dinto bânnya' orèng sè ngajhi dâ' ka beliau, bahkan ghi' otor dhâddhi morèd sekaligus dhâddhi ghuru. Tapè, faraha yabhatsu anil mursyidil kamil. Faraha, maka mangkat Syekh, yabhatsu, halè anyarè pasèra Syekh, anil mursyidi, dhâri orèng sè anoduwaghi, al-kamili, sè samporna, alladzi, nyatana al-mursyidul kamil, yu'arrifuhu, sè makennal pasèra al-mursyidul kamil, hu dâ' ka èngghi Asy-Syaikh, 'alallahi azza wa jalla, ing attasè ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yu'abbiru, bân ajhurbhâsa'aghi pasèra Syekh Abdul Qadir, an dzalika, tentang ka'dissa' ta' tertepo kalabân kaghuruwan, bâli' ghi' mangkat nyarè Mursyidul Kamil, kalabân dhâbuna, fayaqulu, maka adhâbu pasèra Syekh rahimahullahu ta'ala. Kuntu, bâdâ pasèra kaulâ, aqra'u, panèka maos pasèra kaulâ, fi kitabi Iqadhil Himam fi Syarhil Hikam, è dâlem kètab Iqadhil Himam, majâgâ bânnya'-bânnya' himmah, semangat, è dâlem nyaraè kètab Hikam, Libni Ajibah, è kaandi' Ibni Ajibah sè angarang kètab ka'dinto Ibnu Ajibah. Fa ara, maka ngolatè pasèra kaulâ, fihi, è dâlem kètab, Asyya'a dâ' bânnya'-bânnya' parkara. Lam akun sè ta' bâdâ pasèra kaulâ, mutahaqqiqan panèka anyata'aghi, dâ' remma anyata'aghi. Ta' èkalako bi' dhân kaulâ. Kaulâ ghi' ta' dâpa' ka kaè. Biha kalabân ka'dissa' asya'. Raghma kauni syaikhan, meskipun bâdâna kaulâ syaikhan panèka seorang syekh. Fa'araftu maka onèng pasèra kaulâ, annahu dâ' sangghuna ponapa kalakowan, la budda panèka mastè, panèka wajib li èkaandi' kaulâ, min suhbati mursyidin kamilin, dâri abhârengngè, yakni amorèd, mursyidin, mursyid, orèng sè anoduwaghi dâ' Allah, kamilin sè samporna. Wa lam yajid bân ta' mangghi pasèra syekh, bughyatahu dâ' ka pangarebbhâ syekh, pangaterrona syekh, fi Halab, è kottha Halab, è ibu kota Suriah, è Aleppo. Fasafara, maka musafir syekh, ila Dimasyq, dâ' ka Damaskus. Waltaqa bân apangghi pasèra syekh neng Damaskus ka'dinto. Bi katsirin kalabân sè bânnya', min masyahiri ulama'iha, dâri bânnya'-bânnya' masyhurra, bânnya'-bânnya' ulama'an èngghi Damasyq. Mimman nyatana dâri orèng. Ijtama'a sè akompol alaihim ing attasè man, khalqun pasèra makhluk katsirun sè bânnya', yakni morèd. Orèng sè bânnya' morèd, èentarè kabbhi, ternyata beliau ka'dinto li ilmihim, karena èlmona kabbhi èngghi katsir atau amman, ijtama'a alaihim nèka, wa fasahatihim bân kafasihanna èngghi man, wa balaghatihim bân kabalaghana bhâghus bahasana èngghi man. Walakinnahu bân tatapèna sangghuna pasèra syekh, lam yajid panèka ta' amangghi pasèra syekh, fi wahidin è dâlem sèttong orèng, minhum dâri kabbhi man atau ulama'u Dimasyq, mubtaghahu dâ' ka sè èsoprè syekh. Tapè napa sè èsarè ta' tao. Coba kita bayangkan betapa sulit al-mursyidun kamil sè èsarè sareng beliau. Dan padahal neng è Suriah ka'dinto kan tadâ' auliya illa. Abdal, wali abdal Allah ka'dinto, 40 nèka bâdâ neng è Syam, neng daerah Suriah. Sè sèttong ghântèyaghi sareng Ghustè Allah. Fataraddada, maka car-kancèr, yakni ondur dâteng. Pasèra syekh ila ziyarati Syekhil Akbar, dâ' ka aziyaraè Syekhul Akbar, yakni makam Muhyiddin Ibnu Arabi, sè terkenal kalabân waliullah, rahimahullah ta'ala. Neng bâkto car-kancèr aziyarah ka'dinto, fa ulhima, maka ècapo' ilham pasèra syekh, bi suhbati Syekh Muhammad Al-Hasyimi, kalabân abhârengngè Syekh Muhammad Al-Hasyimi, Syaikhit Thariqah Asy-Syadziliyah, nyatana ghuru thariqah Asy-Syadziliyah, sè Syadziliyah. È dâlem bâkto panyarèyan ka'dinto, manabi kaulâ bân panjhennengngan dâteng dâ' ka para wali aziyarah, tor kadhâng ka'dinto andi' ghudhâ'ân sè dâteng dâri sètan atau bahkan iblis. Jangankan ngèngkaro kaulâ bân panjhennengngan, Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani è sèttong sa'at ka'dinto ghu-lagghu. Beliau ka'dinto parappa'na adzikir. Beliau ka'dinto parappa'an fokus dâ' ka ajunanna Allah. Tiba-tiba alam ka'dinto dâri petteng tèra' luar biasa. Sè ngalèng-lèng. Pas tao-tao beliau ka'dinto mèreng sèttong sowara, "Engko' Pangèranna bâ'ân, Allah Rabbul Izzah. Engko' la narèma dâ' ka kakè Abdul Qadir Al-Jailani, bi' sèngko' lambâ' sè èharammaghi dâ' ka kakè bi' engko' la èhalalaghi." Syekh Abdul Qadir Jailani ka'dinto duka luar biasa. Èpakon ondur kakè sètan, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim," èlaknat bân laèn samacemma. Pas èlang sè tèra', cè' tèra' ghellâ' dhâddhi petteng. Petteng, petteng, petteng. Pas dâteng sowara, neng sowara ka'dinto, "Engko' bânnya' orèng la para' dâpa'a èpasessat bi' sèngko' kalabân ghârâ-ghârâ rèya. Coman kakè ta' sessat ghârâ-ghârâ èlmona." Dhâddhi èlmona ka'dinto sabellum maso' ka'dinto kodhu cè' paham è dâlem bab akidah bân laèn samacem. Adâ' istilah Pangèran akadhi ka'dinto ngobâ hokom samacem. Akhèrra, fabahatsa anhu, maka anyarè. Ghânèka ilham tiba-tiba neng pèkkèran. Dâteng ketika kita nyo'on petunjuk dâ' ka ajunanna Allah lèbât tawassul bân samacemma, nèka sè bânnya' lèbât ilham dâteng. Tiba-tiba terro dessa, tiba-tiba dâ. Fabahatsa, maka anyarè pasèra Syekh Abdul Qadir anhu tentang Syekh Muhammad Al-Hasyimi. Fawajadahu, maka amangghi pasèra Syekh Abdul Qadir hu dâ' ka Syekh Muhammad Al-Hasyimi fil Jami'il Umawil Kabir, è dâlem Masjid Jami'. Masjid Jami' yakni can ri'-bâri'eng masjid sè èpajum'at. Al-Umawi, sè bhâsa Umawi, Al-Kabir, sè rajâ, bi Dimasyq, neng è Damaskus. Dhâddhi neng Damaskus ka'dinto bâdâ sèttong masjid sè èbângon Bani Umayyah. Bani Umayyah yakni salastarèna, sè dina Muawiyah, neng masana Sayyidina Muawiyah otabâ marèna Sayyidina Muawiyah, karajaanna neng è Damaskus. Yuqarriru, halè anettepaghi, pasèra ka'dissa' sè ngajhâri, ba'dha mabahithi ilmi tauhid, dâ' satengngana bânnya'-bânnya' pembahasan ilmu tauhid. Parappa'na ngajhâri pembahasan ilmu tauhid. Wa haulahu, bân panèka è sakitarra Syekh Muhammad Al-Hasyimi, thullatun, dhinèng sakompolan orèng, qalilatun, sè sakonè', min ikhwanihi, dâri bânnya'-bânnya' tan-tarètanna èngghi Syekh Muhammad Al-Hasyimi, yakni morèd-morèdda. Ya'idhu, halè aberri' mau'izah, peringatan pasèra Syekh Muhammad Al-Hasyimi, hum, dâ' ka ka'dissa' èngghi thullatun min ikhwanihi nèka. Wa yu'allimuhum, bân angajhâr pasèra Syekh Muhammad Al-Hasyimi, hum, dâ' ka ka'dissa' èngghi thullatun minal ikhwah. Fa aqbala, maka amadhep pasèra Syekh Abdul Qadir ala majlisi syekhi, ing atase majlis Syekh Muhammad Al-Hasyimi. Wa hadara, bân hadir pasèra Syekh Abdul Qadir hu, dâ' ka majlis Syekh Muhammad Al-Hasyimi. Thumma ta'arrafa ila Syekh Muhammad Al-Hasyimi. Maka karè-karè memperkenalkan diri pasèra Syekh Abdul Qadir ila Syekh Muhammad Al-Hasyimi, dâ' ka Syekh Muhammad Al-Hasyimi rahimahullah ta'ala. Faqala, maka adhâbu, lahu, è kandi' Syekh Abdul Qadir, Syekh Muhammad Al-Hasyimi, pasèra Syekh Muhammad Al-Hasyimi, "Ji'tana akhiran nas." Dâteng pasèra sampèyan na dâ' kaulâ sadhâjâ, akhiran nas, è di-budina bânnya'-bânnya' manossa. Wa takunu, bân bhâkal bâdâ pasèra sampèyan, awwalahum, panèka palèng ngadâ'ân kabbhi nas, bi idznillah, kalabân idzin Allah. Fa ana, maka dhinèng kaulâ, antadhiru, panèka adântos kaulâ, ka dâ' ka sampèyan, mundzu zamanin thawil, molaè zaman sè lanjhâng. Sampèyan dâteng di-budi kan kalabân idzin Allah, sampèyan dhâddhi orèng palèng ngadâ'. Kaulâ sè adântos sampèyan nèka la cè' abit. Lastarèn makennal abâ'. Fatamma lisy-syaikhi ta'ala mubtaghahu. Maka samporna è kandi' Syekh Abdul Qadir rahimahullahu ta'ala mubtaghahu, ponapa sè èsarè ka'dissa' Syekh. Min suhbatil mursyidil kamil, dâri abhârengngè al-mursyid al-kamil sè samporna. Fasahiba, maka abhârengngè, yakni asantrè, pasèra Syekh Abdul Qadir Asy-Syaikh Al-Hasyimi rahimahullahu ta'ala, sanata itsnaini wa khamsina wa tis'imi'atin wa alfin miladiyan, ila an tawaffahullah, sampè' kodhu awafataghi, masèdhâ hu dâ' ka ka'dissa' Syekh Al-Hasyimi, Allah subhanahu wa ta'ala. Walamma ra'a Syekh Muhammad Al-Hasyimi, bân samangsana ngolatè pasèra Syekh Muhammad Al-Hasyimi rahimahullahu ta'ala, fi syaikhina, dâlem ghuruna kaulâ sadhâjâ, ahliyatahu, dâ' ka ngahli'na Syekh, lil irsyadi, kaangghuy dhâddhi mursyid, kaangghuy aberri' pètodhu. Adzina, maka aberri' idzin pasèra Syekh Muhammad Al-Hasyimi, lahu, è kandi' Syekh Abdul Qadir, bil wirdil 'ami wal khas, kalabân wiridan umum, wal khas, bân wiridan khusus, fit thariqati syadziliyah, è dâlem thariqah sè bhângsa Syadzili. Mas'ala wiridna per thariqah mungkin èn-laèn, tapè bâdâ ma'na sè orèng nèka nalèkana maso' tasawuf kodhu beccè'. Ka'dinto ghulina atè bân aperrang bân nafsu. Kama adzina, akadhi ollèna aberri' idzin pasèra Syekh Muhammad Al-Hasyimi, lahu, è kandi' Syekh Abdul Qadir, bit tarbiyati, kalabân adidik, wal irsyadi, bân aberri' pètodhu otabâ amursyidi. Kama huwa mubayyanun, akadhi, kama, akadhi bhârâng huwa dhinèng ma, mubayyanun panèka èjellassaghi fil ijazatil maujud, è dâlem ijazah al-maujud sè bâdâ nassuha ponapa nassa ijazah ala safahati akhir hadzal kitab, ing atase bânnya'-bânnya' lembaran akhir ka'dinto kitab, wa dzalika bân dhinèng ka'dissa' èngghi ijazah al-maujud fi nassi dzalika fi sanati sab'in wa thalathina wa thalathimi'atin wa alfin hijriyatan, sanata thamanin wa khamsina wa tis'imi'atin wa alfin miladiyan. Istamarra Syekh, berkelanjutan terros pasèra Syekh rahimahullah ta'ala, imaman, halè dhâddhi imam, wa khatiban, bân dhâddhi tokang khutbah, fi masjidi Sahati Hamad, è dâlem masjid Sahati Hamad, halaman Hamad, ila an tuwaffiya Syekh Muhammad Ar-Razzaz, sampè' kodhu sèdhâ pasèra Syekh Muhammad Ar-Razzaz, imamu wa khatibu Jami'il Adliyah, nyatana imam bân tokang khutbana Jami', Masjid Jami' Al-Adliyah. Haitsu intaqala, sakèrana pinda, yakni sèdhâ. Abânnè, sakarana pinda Asy-Syaikh Pasar Syekh Abdul Qadir ilaihi dâ' ka Jami' Al-Azim. Pan la Syekh Muhammad Ar-Razzaz ka'dinto sèdhâ, beliau pas pinda dâ' ka masjid ka'dinto. Karena la pinda neng masjid sè rajâ'ân, Masjid Al-Adiliyah la kala masjid rajâ, fa aqama, maka angadhekkaghi Pasar Syekh Abdul Qadir fihi, è dâlem ka'dissa'aghi masjid atau al-jami', majlisan, dâ' ka majlis, lidzikri, kaangghuy adzikir, ba'da salatil isya'i, sabbhân salat isya, min yaumil khamisi, dâri arè Kemmis, min kulli jumu'atin, dâri sabbhân-sabbhân Jum'at. Yakni bân malem Jum'at marèna isya nèka mokka' majlis dzikir. Wa kana dzalika, bân bâdâ dzalika ponapa ka'dissa'aghi aqama fi majlisan lidzikri ba'da salatil isya'i min yaumil khamis fi tarikh 21 12 3 wa sanata 63 wa 900 wa 1000 hijriyatan. Kana bâdâ Jami'ul Adiliyati muhmalan. Ponapa Masjid Al-Adiliyah muhmalan panèka ya'-siya'aghi. Ta' bânnya' orèng sè entar. Walaupun rajâ, tapè ta' bânnya' orèng entar. Haitsu kanat, è sakèrana bâdâ sahatuhu ponapa halamanna al-jami' mar'an lil mawasyi, panèka kennengngan pangowanan lil mawasyi, kadhi bânnya'-bânnya' hewan, hewan ternak. Wa kana bân bâdâ pasèra ka'dissa Syekh yasyku panèka mamatul Syekh ilallahi, dâ' ka ajunan Allah Ta'ala, qillatal musallin, dâ' ka sakonè'an bânnya'-bânnya' orèng sè asolat. Beliau nèka mamatul la bânnè ka sèra, ka Allah. Yakni dâlem sojudda, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah." Ka'dinto Masjid Jami' Al-Adiliyah, sakonè' sè asolat, "Ya Allah, bukka'aghi atè." Faraha Syekhu, maka mangkat pasèra Syekh, ya'malu halè alako pasèra Syekh ala islahihi, è ngatasè mabhâghus, mabeccè' al-jami', wa siyanati bân ajâgâ Masjid Jami'. Hatta ghadal jami'u, sampè' kodhu dhâddhi ponapa Masjid Al-Jami' Al-Adiliyah nèka maqsidan dâ' ka tojjhuwân li tullabil ilmi, kadhi bânnya'-bânnya' orèng sè nyarè èlmo. Wa ahli thariqah, bân tojjhuwân è kadhi ahli thariqah. Wa amural jami'u bi majalisil ilmi, bân odi' ponapa Masjid Al-Jami' kalabân bânnya'-bânnya' majlis èlmo, wa majalisidz dzikri, bân bânnya'-bânnya' majlis dzikir. Akhèrra odi', barokahna du'a bân parjuwangan beliau, nèka bi' Allah pas èpaodi' Masjid Jami' Al-Adiliyah, possa' kalabân èlmo bân dzikir. Wa talat syuhratu Syekh fil afaq, bân ngabbher ponapa kamashurna Syekh fil afaq, è dâlem bânnya'-bânnya' penjuru alam atau cakrawala, bahasa al-afaq, penjuru alam. Fa aqbalan nasu, maka amadhep entar, an-nasu, pasèra bânnya'-bânnya' manossa, alaihi, è ngatasè Syekh, bi mukhtalafi fi'atihim, kalabân perbeda'anna bânnya'-bânnya' golonganna kabbhi nas, min awamin, dâri bânnya'-bânnya' orèng awam, wa mathaqqafin, bân bânnya'-bânnya' orèng muthaqqaf, orèng budayawan, orèng sè andi' pengalaman tentang èlmo-èlmo masa kini. Muthaqqaf. Manabi budaya, berbudaya, cendekiawan. Bânnè budayawan. Berbudaya atau cendekiawan, orang-orang terdidik. Wa muthaqqafin, bân bânnya'-bânnya' orang-orang terdidik, wa tullabi ilmin, bân bânnya'-bânnya' pelajar atau orèng sè nyoprè èlmo, yakni pelajar. Faghada, maka dhâddhi Jami'ul Adiliyah, ponapa Masjid Jami' Al-Adiliyah, madrasatan, panèka madrasah. Madrasatan, dâ' ka madrasah. Padâ, dhâddhi khabar atau apa? Madrasatan, panèka madrasah. Tasyu'u bil ilmi wan nur. Tasyu'u bil ilmi wan nur, sè mamancar ponapa ka'dissa madrasah, bil ilmi, kalabân èlmo, wan nuri, bân cahaya. Sya'an nuru fil arja'i sata'a wa ta'allaq. Wa intasyara, bân tersebar, thariqut tasawufi, ponapa thariqah tasawuf, jalan tasawuf. Ba'da an naqqahu syekh, samarèna mabersè hu dâ' ka at-tasawuf, asy-syaikhu, pasèra syekh, min katsirin, dâri sè bânnya', minal mukhalafatis syar'iyyah, dâri bânnya'-bânnya' panyimpangan sè bâsa syara', wasyatahati, bân bânnya'-bânnya' corèngan kasala'an, wa ghairiha, bân laènna ka'dissa èngghi mukhalafat wasyatahat, مما كان الناس ينفرون منه, مما nyata dhâri bhârâng kana sè bâdâ الناس pasèra, bânnya'-bânnya' manossa ينفرون panèka buru kabbhi nas منه dhâri ka'dissa' èngghi, منه dhâri ka'dissa' ma. Ma essèna mukhalafat. كما تجد akadhiyâ ollèna bhâkal nemmo sampèyan, ذلك dâ' ka ka'dissa' èngghi تنقية الشيخ من كثير من المخالفات في التصوف على صفحات هذا الكتاب, ing attas bânnya'-bânnya' lembârna panèka nyata kitab. وعشق الناس التصوف, bân kerrong pasèra bânnya'-bânnya' manossa, التصوف dâ' ka tasawuf. وانتشرت bân tersebar. طريقة الشيخ ponapa thariqana Syekh في كل أنحاء القطر. Sabbhân-sabbhân bânnya'-bânnya' penjuru daratan Arab. Al-Qutr yakni daratan atau negeri. Daratan Al-Arabi sè bhâsa Arab, As-Suri sè bhâsa Suriah. Dhâddhi semua penjuru Suriah, thariqah Syekh Abdul Qadir nèka terkenal. فلا تكاد maka ta' bhâkal, ta' para' pasèra sampèyan تجد panèka nemmo sampèyan مدينة dâ' sèttong kottha, أو قرية atau sèttong dhisa, إلا angèng وللشيخ bân panèka kadhi Syekh فيها è dâlem ka'dissa' qaryah أو مدينة, إخوان dhinèng bânnya'-bânnya' bhâreng, yakni morèd, ومريدون bân bânnya'-bânnya' orèng sè nojjhu, sè asajjhâ. Morèd. Bân kottha bân dhisa, karena manabi Syekh Abdul Qadir Al-Husain nèka ketika ngajhi dâ' ka Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti, dâri dâlemma ngajhi sampè' dâ' ka masjid sè èntar nèka perkiraan 2 jam nompa' kereta api. Bân beliau itu medhâk. Dhâddhi beliau medhâk dâ' ka ajhina Syekh Said Ramadan Al-Buti seminggu dua kali. Bân 2 jam nèka noro'an. La kala sajjhâ ongghu, mangkata ngajhi ongghu. Carètana beliau dhâddhi nompa' kereta, molè, molè. Kèng entara ngajhi. بل bâli جاوز ذلك إلى البلاد المجاورة. Ngalèbâti dzalika ponapa ka'dissa' èngghi intishar, tersebar thariqana Syekh, إلى البلاد المجاورة, dâ' bânnya'-bânnya' naghârâ al-mujawirah sè ananangghâi. كالأردن akadhiyâ Jordania, وتركيا bân Turki, ولبنان bân Libanon, والعراق bân Irak, والعراق bân Irak. ثم جاوزت maka karè-karè ngalèbâti شهرة الشيخ ponapa kamasyhurna Syekh, ذلك dâ' ka ka'dissa' èngghi البلاد المجاورة كله sakabbhiyânna dzalik. Pas lebbi dâri karo Urdun Turki bânnè. فلا تكاد maka ta' para' pasèra sampèyan, تجد panèka bhâkal nemmo sampèyan, بلدا dâ' ka sèttong naghârâ, في الدنيا dâlem dhunnya, إلا angèng وللشيخ bân panèka è kadhi Syekh, فيه panèka è dâlem ka'dissa' balad, إخوان dhinèng bânnya'-bânnya' santrè. Ikhwan kita tarètan santrè, ومريدون bân bânnya'-bânnya' orèng sè murid, yakni santrè. فوصلت maka dâpa' طريقته ponapa thariqana Syekh إلى الكويت dâ' ka Kuwait, والسعودية bân As-Saudiyah, والمغرب bân Maghrib, وجنوب إفريقيا bân Afrika Selatan. Janub yakni selatan. والهند bân Hindia, وباكستان bân Pakistan, وإنجلترا bân Inggris, وبلجيكا bân Belgia, وفرنسا bân Perancis, وكندا bân Kanada, والولايات المتحدة الأمريكية bân USA, Amerika. Wilayah Al-Muttahiddah, Persatuan Al-Amerika, sè bhâsa Amerika, yakni وغيرها bân laènna ka'dissa' èngghi بلدان من دول العالم, dâri bânnya'-bânnya' naghârâna alam. Dâpa' beliau. Kami waktu neng Madinah nèka pernah terjadi Syekh Mahmud Afandi, la'allahu. Syekh Mahmud Afandi ka'dinto ghi' sebelum wafat, beliau nèka umroh sekitar tahun 2011 atau 2012, wallahu a'lam, tar ghulâ orèng pamedhekasa. Beliau ka'dinto umroh, possa èbuwân jemaah. Sè asarengngè beliau ka'dinto dâri Turki. Adâ' kan beliau lèbât, kita kerja sampai askar, bingung, cè' bânnya' manossa. Beliau nèka ètonton. Mungkin ghâmbhârna manabi beliau ka'dinto pas asareng-sareng muridun lagi nga' nèka. مما nyata dâri bhârâng يدل sè anuduwâghi ma على باع الشيخ الطويل ing attas dâppa'anna Syekh At-Tawil sè lanjhâng. Ghi dâppa'an nèka nunju'aghi. Maksudnya ghi bânnya', ghi dâppa'an bânnè padâ paman kan bânnya' orèng sè onèng. في المعرفة dâlem pangaonèngan, والتربية bân pendidikan, والإرشاد bân aberri' irsyad. رحمه الله تعالى ونفعنا به. Rahimahullah, moghâ bellas Allah dâ' ka Syekh, ونفع bân moghâ aberri' manfaat Allah na dâ' ka sadhâjâ, به kalabân Syekh. Yu'addu Syekh, èbitong pasèra Syekh, rahimahullahu ta'ala, fi thali'atil mujaddidin, è garis adâ'na, garis deppanna bânnya'-bânnya' pembaharu, li turuqis sufiyah, kandi' bânnya'-bânnya' thariqah sè bhâsa sufiyah, ammatan secara umum, wa thariqatis Syadziliyah khassah, bân thariqah Syadziliyah khassah secara khusus. Jadi beliau nèka dihitung termasuk orèng sè nyar-nganyar. Bukankah kaulâ bân panjhennengngan lastarè maos dâ' ka hadis bahwa setiap ra'su kulli mi'ati sanah, setiap awal tahun 100 tahun Hijriyah, mastè nèka bâdâ man yujaddidu fid din. Orèng sè nyar-nganyar è dâlem aghâma. Orèng sè nyar-nganyar ka'dinto bânnè mabâdâ anyar, mabâli polè sè sala. Mabâli polè sè sala. Dhâddhi beliau nèka termasuk garis depan al-mujaddidin li turuqis sufiyah secara umum. Karena bânnya' sè kasala kèro-kalèro, èpateppa'. 100 taon mastè bâdâ. Bân ulama adhâbuwâghi 100 taon ka'dinto napa mastè sèttong? Belum tanto sèttong. Ma yujaddidu fid din nèka belum tanto sèttong. Maka beliau nèka termasuk thali'ah minal mujaddidin. Secara khusus, thariqah Syadziliyah, kesalahan-kesalahan yang memecah. Kita kemudian lagi kita akan masuk, napa sudut pandang beliau tentang tasawuf? Neng kitab itu. Yashhadu lidzalika kitabuhu. Anyaksèyaghi lidzalika è kandi' ka'dissa èngghi yu'addu syaikhu fi thali'atil mujaddidin li turuqis sufiyah. Kitabuhu ponapa kitab Syekh hadza sè panèka. Alladzi nyatana kitab tubi'a sè ècèta' ponapa kitab marratin kalabân bânnya'-bânnya' ambalan ulangan muta'addidatan sè abâbitongan, wa turjima bân èterjemma ponapa kitab ilal lughatil Injliziyah dâ' ka bhâsa Inggris, wal lughatit Turkiyah bân bhâsa Turkiyah. Wa tarat bân tersebar atawa ngabbher ghi tersebar syuhratu ponapa kamasyhuranna Syekh fil afaq, è dâlem bânnya'-bânnya' cakrawala penjuru dunia. Kama yashhadu akadhi ollèna anyaksèyaghi li uluwi maqami syaikhi, è kandi' tèngghina kadhudhu'na Syekh, kathratu ikhwanihi ponapa bânnya'-bânnya' santrèna Syekh, ala ikhtilafi fi'atihim, è ngatasè bhidhâna bânnya'-bânnya' golonganna èngghi ikhwah, ikhwan min jami'i tabaqatin nas, dâri sakabbhiyânna bânnya'-bânnya' lapisan manossa. Lapisan manossa bâdâ sè rèng awam, bâdâ sè rèng tanè, bâdâ sè pejabat, bâdâ sè rèng anu dâri. Fi kulli biqa'il ardi, dâlem sabbhân-sabbhân bânnya'-bânnya' buq'ah, kennengngan bhumè. Alladzina nyatana orèng bânnya' yu'tabaruna, alladzina nyatana orèng bânnya' yu'tabaruna sè èbitong pasèra kabbhi èngghi ikhwan, alladzina bihaqqin kalabân sanyatana, kutuban dâ' ka bânnya'-bânnya' kètab natiqatan sè ngoca' ni Syekh, dâri Syekh. Bhender, kètab Syekh nèka coma sèttong, coma santrèna sè madâpa' ajhânna-ajhânna beliau nèka, è dâlem bahasa beliau kutuban natiqah. Mutarjim nèka mungkin pottrana, la'allahu nèka sè nerjemah pottrana atawa, oke, pottrana, na' poton. Ani Syekh, tentang Syekh, alladzi nyatana Syekh lam yakhluf sè ta' atinai pasèra Syekh minats tsarwatil ilmiyah, dâri kakayaan sè bhâsa kaèlmowan, illa hadzal kitab, angèng dâ' ka panèka nyatana kètab. Pada dasarnya beliau coma adina karangna kètab lakar sèttong itu. Salaènna ka'dinto membentuk karakter-karakter orèng-orèng sè ngaonèngè èlmo hukum, kemudian tasawuf sè èajhârraghi dâ' man-kamman. Wa dzalika, bân dhinèng ka'dissa èngghi lam yakhluf minats tsarwatil ilmiyah illa hadzal kitab, bisababi wajibatid da'watil islahiyah, kalabân sabâb bânnya'-bânnya' kawâjibhân dakwah al-islahiyah sè bhângsa mabeccè'. Allati nyatana dakwah islahiyah hamalaha sè amèkol Syekh dâ' ka ka'issa da'watul islahiyah ala kahilihi, è ngatasè pundhâ'na èngghi Syekh. Fahuna. Fi nasyrit thariq, è dâlem anyebbhârraghi thariq, jalan as-sahih sè bhender, al-qaim sè jumenneng ka'dissa thariq, alal kitabi, atas dasar Qur'an, wa sunnati bân hadis, al-mutahharati sè èpasoccèaghi sunnah. Kama tulummiha dzalika ala safahati hadzal kitab, akadhi ollèna èsirataghi, èghâmbhârraghi, èghâressa. Dzalika ponapa ka'dissa èngghi wajibatud da'wah fi nasyrit thariqis sahihil qaim alal kitabi was sunnah ala safahati hadzal kitab, kan saka'dinto, è ngatasè Bânnya'-bânnya' lembârna panèka nyakèt. Di kitab ini lagi sampèyan bisa èrassa'aghi bahwa apa yang beliau sampaikan ada dalilnya. Apa yang beliau sampaikan bâdâ dalilnya dari Quran dan hadis. Itulah yang kemudian tidak banyak kita melihat tasawuf-tasawuf sè bâdâ pa entar, toju', wirid, wis, la dhâddhi Syadziliyah. Tidak seperti itu. Entar toju' neggu' kaèn, jalan-jalan, pas èbaiat langsung dhâddhi Syadziliyah. Bhunten, tasawuf ka'dinto tidak sebatas dzikir padâ, bhunten. Tapè sè palèng tèngghi itu è dâlem islahul qalbi, bân laèn sabagainya. Inna khulasata minhajihi wa ma arada an yaqulahu linnas qad awda'ahu wa bayyanahu fi kitabihi Haqa'iq an Tasawuf. Saongghuna ponapa rèngkessanna metodena Syekh. Wa ma bân bhârâng arada sè kasokan Syekh, an yanqula dâ' kodhu anokel Syekh, hu dâ' kamma linnasi è kandi' bânnya'-bânnya' manossa. Qad awda'ahu panèka ongghu-ongghu ampon anètèpaghi Syekh, hu dâ' kamma arada an yanqul. Napa sè èkabâlâ kabbhi dâ' ka rèng-orèng, bi' Syekh nèka pon la èsabâ', ètètèpaghi hu dâ' ka semma, wa bayyana bân ajhellasaghi Syekh hu dâ' kamma fi kitab dâlem kitab Syekh Haqa'iq Tasawuf. Hakikat, bânnya'-bânnya' hakikat tentang tasawuf. Dhâddhi dâlem kitab ka'dinto napa èssèna nèka, Bang? Ta' bânnya' sè èpadâpa' dâ' ka orèng kaangghuy anu. Oke, secara hukum beliau nèka alim, secara fikih beliau ka'dinto alim, tapi beliau ka'dinto lebih pada lo' akadhâ masalah hukum Islam imanna, tapi lebih pada islahna, islah qalbiyah, islah nafsiyah, lain semacam tentang tasawuf. Dhâddhi, napa sè terro èpadâpa' dâ' ka orèng-orèng, sè orèng tasawuf nèka kan èanggep errona, errona dari agama. Nèka kaèlangan orèng nèka la èpadâpa' polè. Alladzi nyatana kitab, kana sè bâdâ ponapa kitab, bihaqqin kalabân sanyatana. Fathan panèka sè amokka' fi ilmi syariah, pamokka', fathan panèka dhâddhi pamokka' fi ilmi syariah, dâlem ilmu syariah, wa thariqah bân ilmu thariqah, wal haqiqah bân ilmu haqiqah. Lagi nèka bhâkal èbahas, nah, syariah, thariqah, haqiqah, sè bânnya' orèng nèka hakikat jiyâ kèna la ta' enga' anu, la ta' osa noro' syariat, la ta' osa anu, bân laèn sabagainya. Tidak. Fatalaqqahun nasu, maka narèma hu dâ' ka sè kitab, an-nasu pasèra bânnya'-bânnya' manossa, bil qabul, kalabân narèma. Kita talaqqa nèka anyambut. Kalabân narèma wal intifa' bân ngala' manfaat ala mukhtalafi tabaqati, mengatasi perbedaan bânnya'-bânnya' lapisanna kabbhi èngghi nas. Wastafada bân ngala' faida minhu dâri ka'dinto kitab khalqun pasèra makhluk katsirun sè bânnya'. Kana bâdâ li syekh panèka kan syekh karamatun ponapa bânnya'-bânnya' kakaramatan. Ini al-khariqu lil adah. Sè sakèng ngabbher, katsiratun sè bânnya'. Wa kusyufatun bân bânnya'-bânnya' kusyuf. Kusyuf ka'dinto kasyf, nyingkap. Mokka' aèbba orèng kasyafa, mokka' aurat kasyafa, mokka' tabèr kasyafa. Kusyufat mokka' karettegghâ atèna orèng. Wadihatun sè jelas. Walakinnahu, bân tatapèna saongghuna Syekh, kana panèka bâdâ Syekh, yu'ridu panèka mèngo èngghi Syekh. An kulli dzalika, jhâu dâri sabbhân-sabbhân ka'dissa karomat bân kusyufat. Wa yuhadziru ikhwanahu, bân ko'-matako' Syekh memberikan warning. Pasèra Syekh. Ikhwanahu, dâ' bânnya'-bânnya' tarètanna, yakni santrèna Syekh, minar rukuni, dâri nyandâr, ilal karomati, dâ' bânnya'-bânnya' kakaramatan, wal kusyufati, bân bânnya'-bânnya' kasyaf, kasèngkapna karettegghâ orèng atau tèngkana orèng. Wa yuqarriru, bân anetteppaghi Syekh, anna a'dhamal karomat, padâ saongghuna ponapa palèng aghungnga bânnya'-bânnya' kakaramatan, al-istiqamatu, panèka istiqamah ala syara'illah, ing attas syariat ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakabbhiyânna walina Allah saka'dinto. Kita itu banyak terpancing, "Aro lambâ' toman ngabbher kana, aro tomanan." Itu sama sekali tak bernilai dalam syariat. Syariat kan itu sè palèng penting mon bisa istiqamah ala syariah. Walaupun ghi karomat nèka tor kadhâng tandhâ. Tor kadhâng nèka tandhâ, tor kadhâng karomat ka'dinto atau khariqun lil adat nèka jin, tor kadhâng dâri sètan, tor kadhâng istidraj kan lambâ'. Tapi ka'dinto tidak pernah menjadi jaminan. Walaupun èkacarèta nèka lebur. Maksudnya bânnè ta' ollè èkacarèta, fulan, fulan manabi la sèdhâ biyasa. Wa kana bân bâdâ pasèra ka'dissa Syekh yu'arrifu panèka makennal Syekh at-tariqata dâ' ka tariqah. Fa yaqulu, maka adhâbu pasèra rahimahullah ta'ala, at-tariqatu, dhinèng sè èkoca' tariqah, Jhâlân kaangghuy ka Allah nèka. Hiya panèka dhinèng thariqah, al-amalu bisyari'ah, panèka ngamallaghi bisyari'ah kalabân syari'ah. Thariqah jâ iyâ ngamallaghi essèna syari'ah. Sè èajhâri bi' bâ'na sè ngajhi dâ' remma carana abhâjâng, dâ' remma semma' dâ' ka Allah, dâ' remma ghulina atè, dâ' remma niyatta, bân saterrossa. Du'iya èonjhâng, pasèra Syekh. Marratan è dâlem sèttong ambhâlân. Ila walimati ta'amin, dâ' ka walimah ta'am. Walimah pesta dhâr-dhâ'âr. Imma mantan, walimah ka'dinto. Èngghi mantan bân lain samacem. La ta' osa jhâr-bhâjhâr, èngghi. Kèra-kèra pesta, pesta nonjhu'aghi tasyakkuran dâ' ka Allah, acara kan-makan, ke walimah. Bâdâ sè walimatun nikah, bâdâ walimatu ka'dinto al-hajj, bân samacem. Li ahadit tujjar, ka'dinto sala sèttongnga bânnya'-bânnya' padhâghâng. Falamma akala, maka samangsana adhâ'âr pasèra Syekh, ba'dal luqaimat, dâ' satengngana bânnya'-bânnya' ompa'an. Ista'dzana, ompa'an sakonè', luqaimat ka'dinto luqmatun. Luqaimat, ompa'an kènè', sakonè'. Adhâ'âr beberapa dhâ'ârân, ista'dzana, maka mènta èdin pasèra Syekh, min sahibil baiti, dâri orèng sè andi' compo'. Liyaghsila fahu, karna sopajâ kodhu amecco pasèra Syekh fahu, dâ' ka lisanna, ghi. Bhâsa kasar colo', dâ' ka lisanna Syekh. Faqama Syekh, maka jâgâ pasèra Syekh rahimahullah, fataqayya'a, maka ngota pasèra Syekh. Wa akhraja, bân makalowar Syekh, kullama akalahu, dâ' sakabbhiyânna bhârâng, akala sè adhâ'âr Syekh, hu dâ' kemma. Sakabbhiyânna èota'aghi, sè adhâ'âr ghi. Wa qala, bân adhâbu Syekh li sahibid da'wah, è ka'dinto orèng sè andi' undangan, sahibud da'wah. Anta, dhinèng sampèyan, ta'khudhu, panèka amondhut sampèyan, ba'dal amwal, dâ' satengngana bânnya'-bânnya' arta, minal bunuki, dâri bânnya'-bânnya' bank, bir riba, kalabân riba. Sampèyan pola, sampèyan ampon ngala' parkara riba dâri bank. Wallahu harabal murabi. Bân dhinèng ajunan Allah panèka amerrangè Allah al-murabiyah, dâ' orèng sè alako riba. Idza aradta, nalèkana akarep pasèra, tanto dengan bahasa kalem, ta' neng è bânnya' orèng, karna ka'dinto neng è jiddi. An atiya, dâ' kodhu dâteng pasèra kaulâ, li indika, è ka'dinto sèdhi'na ajunan, yakni undanganna sampèyan. Tsaniyatan, è dâlem ambhâlân sè nomer duwâ', fala tut'imni, maka jhâ' aberri' dhâ'ârân sampèyan ni dâ' kaulâ, min ta'amika, dâri dhâ'ârânna sampèyan. Mon sampèyan terro èentarna bi' dân kaulâ polè, jhâ' berri' dhâ'âr polè dân kaulâ. Fatabar rajulu min fauriha, maka ataubat pasèra orèng lakè' ghi' bhuru min fauriha, dâri dhulina ghi' taubat, langsung ataubat. Walam yamdi alaihi sanatun, bân ta' lèbât alaihi ing attasè rajul sanatun ponapa sataon, hatta sahhaha, sampè' mabhendher pasèra rajul muamalatahu, dâ' ka transaksina rajul minar riba, dâri riba, wa asbaha, bân dhâddhi pasèra èngghi rajul minas shalihin, panèka satengnga dâri bânnya'-bânnya' orèng sè bhâghus, al-masyhudi, sè èsaksèyaghi, lahum, è ka'dinto kabbhi shalihin, bis shalah, kalabân kabhâghusân, ba'da dzalika, samarèna ka'dissa' èngghi kadhâddhiyân qissah. Marè ka'dinto termasuk dâri golongan shalihin al-masyhudi lahum. Dhâddhi, al-masyhudi lahum orèng-orèng mengatakan, "Arowa orèng-orèng, anu, orèng-orèng, ghi orèng mènta carèta orèng-orèng bhâghus." Wa yu'arrifu, bân makennal pasèra Syekh. Asy-Syaikhu pasèra Syekh rahimahullah, at-tasawwuf, dâ' ka tasawuf, bil qaulil masyhur, kalabân dhâbu sè masyhur, sè cang ri'-bâri' èghâbây motto neng è awwal kitab. At-tasawwufu, dhinèng tasawuf, kulluhu, sakabbhiyânna tasawuf, akhlak, panèka bânnya'-bânnya' bhâghus akhlak. Akhlak dâ' ka Allah, akhlak dâ' ka tatangghâ, akhlak dâ' ka orèng towa, akhlak dâ' sakanè'an, akhlak dâ' ka sarajâna, akhlak kabbhi tabi'at. Faman, maka dhinèng pasèra orèng, zada, panèka anambâi, man alaika, ing attas sampèyan, bil akhlaqi, kalabân bânnya'-bânnya' akhlak, zada, maka anambâi, man alaika, ing attas sampèyan, bit tasawwufi, kalabân tasawuf. Sa'a marratan fil islahi baina zaujain. Alomampa entar pasèra Syekh, marratan, sèttong bâkto, fil islah, è dâlem mabhâghus, baina zaujaini, è antarana lakè binè. Wa khilala dzalika, bân è bâktona ka'dissa', otabâ è bâktona ka'dissa' èngghi entar kaangghuy mabhâghus lakè binè, tantoèpon napa masalana, dâ' remma, dâ' remma bân samacemma èparèksanè. Ittala'a, ngolatè pasèra Syekh, ala zulmir rajuli, ing attasè zalim orèng lakè'. Sè lakè' nèka zalim dâ' ka binèna. Wa tasallutihi, bân tasallut, ngalèndhina atau èngghi kalabân zalim, èngghi rajul. Fanasaha, maka beri nasihat, syaikhu dâ' ka sè rajul, akhèrra bi' syekh nasèhat. Sampèyan kalèro, jhâ' dâ' nèka, jhâ' dâ' nèka, jhâ' dâ' nèka. Walakinnar rajula, bân tatapèna saongghuna rèng lakè', hamalal hiqda. Panèka mèkol sè rajul al-hiqda dâ' ka iri atè. Wad-dhaghinata bân dengki atè, bâji atè. Iwadhan kalabân dhâddhi ghântè, min ay yastajiba lin-nushi, dâri kodhu narèma pasèra ka sè rajul lin-nushi ka nasèhat. Saharusnya dia narèma nasèhat, pas iri, pegghel, hiqd dâ' ka syekh. Wa ba'da muddatin minaz zaman, bân samarèna samasa, minaz zaman, dâri zaman, istaghfalar rajulu syaikha. Istaghfala ka'dinto mengambil keuntungan dari kelengahan nèka istaghfala. Nyoprè loppa, yakni ngala' kaontongan neng è bâkto kasempatan loppana syekh, ta' waspada syekh. Ketika syekh ta' waspada nèka ngambil keuntungan. Ar-rajulu pasèra orèng lakè' asy-syaikh dâ' syekh fi mamarrin mu'timin, è dâlem lan-jhâlân mu'timin sè petteng. Qurba Jami' Sahati Hamad, è seddhi'en Masjid Jami' Sahati Hamad. Alamna Hamad. Fatahajjama alaihi, maka nyerrang sapa rajul alaihi ngatasi syekh. Wa ta'ana bân anyoco rajul hu dâ' syekh bi adatin kalabân alat haddatin sè tajem. Ala wajhihi, ing atase mowana syekh, salèrana syekh. Qurba famihi, è semma'an lisanna atau bhâsa kasar colo', lisanna syekh. Fasalad damu minasy syaikhi, maka aghili ponapa dârâ minasy syaikh, dâri syekh. Faharaba rajulu, maka buru pasèra orèng lakè'. Wa nuqila syaikhu, bân èbhâkta pasèra syekh ilal mustasfa, dâ' ka rumah sakè'. Wa taraka, bân aninggal ponapa ka'dissa' pasèra rajul otabâ ponapa ka sè to'non, padâ bisa. Alamatan, dâ' ka tandhâ, ala wajhi syaikhi, ing atase mowana syekh. Lam tamhuhal ayyamu, sè ta' ngosot ha dâ' ka'issa' alamah, al ayyamu, ponapa bânnya'-bânnya' arè, hatta tawaffahullah, sampè' masèdhâ hu dâ' ka syekh Allah, sampè' sèdhâ lampang sè ècocogi pagghun bâdâ. Walakin bân tatapèna, akhlaqun nubuwwati, nèng akhlak kanabbhiyân, allati, nyatana akhlak, kana sè bâdâ syekh, mutahalliyan panèka apangangghuy biha kalabân akhlak, kana sè bâdâ, mutahalliyan panèka angangghuy biha kalabân akhlak, asy-syaikh pasèra syekh, da'at panèka angajhâk ponapa akhlak hu dâ' ka syekh, atau anarèk ponapa akhlak hu dâ' syekh, ilal afwi dâ' ka nyapora, wal musamaha bân tegghessa nyapora, was safhi bân tegghessa nyapora. Wis, afun la, tadâ' dendam, tadâ' iri, marè kabbhi. Nèka cè' malarat orèng èpasalèng nèka. Pas ta' andi' dendam, ta' andi' iri, èkaloppaè kabbhi, cè' èsaporana ongghu, nol. Safh, afu. Fatuwuffiya, maka sèdhâ rajulu pasèra orèng lakè' ba'da syuhurin samarèna bânnya'-bânnya' bulân. Fakana, maka bâdâ awwalul musallin, pasèra palèng lu-ghâlluna bânnya'-bânnya' orèng sè sholati, alaihi ngatasè rajul sholatal janazah kalabân sholat janazah, asy-syaikha panèka syekh. Atau berbalik pada asy-syaikhu, fakana bâdâ awwalal musallin panèka lu-ghâlluna bâdâ. Rahimahullahu ta'ala. Asy-syaikhu Basri. Dhâddhi pas beliau sè anyolataghi dâ' adâ'. Ukrima, èberri' kamoljâ'ân pasèra Syekh rahimahullahu ta'ala bimujawaratin Nabi kalabân ananangghâi, ya, semma' kalabân Ghustè Kanjeng Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam fil Madinatil Munawwarah, è Madinah Al-Munawwarah, qurabata khamsi sanawatin, è para'an lèma' bânnya'-bânnya' taon, semma' dâri 5 taon. Tsumma aqama, maka karè-karè mukim pasèra Syekh, berdiam diri, bil Urdun, neng è Urdun, bi Oman, neng kota Oman, yad'u halè angajhâk pasèra Syekh ilallah, dâ' ajunanna Allah Ta'ala. Kama huwa akadhiyâ, bhârâng huwa dhinèng ma sya'nus shadiqin, panèka tèngkana bânnya'-bânnya' orèng sè jujur, al-mutahaqqiqin, sè tahaqquk, sè nyata'aghi, arassa'aghi dâ' ka kabhâghusân nèka. Haitsuma hallu wa nazalu, è ka'dimma-ka'dimma neng-neng pasèra ka'dissa' èngghi shadiqin, wa nazalu, bân toron kabbhi shadiqin, pagghun adâ'. Fastafada, è kamma bhâi, sya'nus shadiqin al-muhaqqiqin, al-mutahaqqiqin, è kamma bhâi posisina, enten bâdâ neng kennengngan sèpa', kennengngan ta' nyaman, kennengngan baru kabbhi nèka yang menjadi pedoman dasar dalam atèna dakwah, ngajhâk orèng dâ' jhâlân kabhâghusân. Tantoèpon dengan mekanisme kalam. Fastafada, maka ngala' faèdah Indonesia, khalqun pasèra makhluk katsirun sè bânnya' min ilmihi dâri èlmona Syekh, wa halihi bân tèngkana Syekh, wa da'watihi bân da'wana èngghi sè ajhâkna Syekh. Wa fi sanati wahidin wa tis'ina wa tis'imi'atin wa alfin safara ila Turkiya, nèka pon la Kandhâ maso' dâ' Sayyidina. Baru setelah ini kita maca dâ' ka kitab Syarhul Jami' Shaghir. Wallahu ta'ala a'lam.